wa kana nĩ wa matukũ 27, vala kwĩ ũmũnthĩ maũnyuvani manini matwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala ĩvindanĩ ĩte vaasa nĩtũkwĩtha twĩkwatĩanĩa na mũandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela, ũla wĩ standby sukulunĩ wa primary wa Manza, atũtavye ũndũ ũsakũani kana ũkũni wa kura kĩsesenĩ kĩu ũendeeye, ĩla nĩ katĩ wa ward ya Mumbuni North, katĩ wa isese ila siendee na ũnyuva atongoi eũ ĩtina wa mũtongoi ũla waĩ vo kana MCA ũla waĩ vo, Gideon Kavuo, kwĩtha atiiwe nĩ thayũ kwĩ mwaka wa 2023 mwei wa 8. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ateti ma kĩvĩla kya ũMCA wodinĩ ya Mumbuni North nĩmakũna kula isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Anthony Kisoi wa kyama kya Wiper aikũnĩa kĩsesenĩ kya Manza, vala wakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũthoowa na kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Nake wa Maendeleo Chap Chap akũnĩa kĩsesenĩ kya kũna kula kya Kasinga Primary, vala wakũlya ene nthĩ maendee na kũlũlũmĩĩlya mũuo. Mũteti ũũ eatĩanĩe na mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap Alfred Mutua, ũla nĩ minista wa ũthũkũmi, vala aumaalw'a nĩ amwe ma ene nthĩ ala meĩ na ũthatu kwa kĩla meweta kana ndaĩlĩte kwĩtha vo. This was my school for nine. Ni Anthony Kyalo Kisoi. Today I've had the privilege to exercise my democratic right ya kuvote kama mkaaji, apart from being a candidate wa Mumbuni North, na nimevote hapa Manza Primary with my wife ambaye anaitwa Seth pia, ambao ni mkaaji na mpiga kura wa hiki kituo cha Manza Primary. The process has been very, very, very smooth. It has taken me only 2 minutes. In fact, it's probably less than a minute. And imagine all the Mumbunians wale hawajapiga kura. Tafadhali, hii ni kitu ya dakika 1, unakuja unapiga kura, alafu unaenda tu manyumbani, tungoje matangazo. I'm also sensitizing our people of Mumbuni North. Najua kuna some voter bribery inaendelea around. Tafadhali tuhakikishe tumefanya kura za haki na kura zenye ni peaceful. Thank you so much. Za kiti cha MCA. Nimekuja kama mwananchi ku take my responsibility as a voter, na nimepiga kura. Nimeona hakuna hitilafu zozote, mitambo yote ya IEBC inafanya vizuri, poleni zinatembea vizuri, na watu wameweka amani. Kwa wale hawajafika, nawaomba wakuje wapige kura zao na wapige kwa amani, wapige, watoke, waende nyumbani, wangojee matokeo. Kwa timu ya IEBC, naona wamejiandaa vizuri kwa sababu kila kitu inaenda kwa njia inayofaa. Kutoka hapa sisi tutatembea, tuangalie wananchi wengine kama wamepiga kura, tuwahimize wafanye hii jukumu sababu ni jukumu lao la civic right. Maiweta mavike isesenĩ kwambĩĩa saa 10 kũikya, mayĩelesya kana ĩseso yĩĩ yambĩĩe saa 12. IEBC yasya kana vai mũndũ wĩtĩkĩlĩthĩtw'e kũkũna visa mathangũ ma kũkũna kura, maiweta ũla ũkwatĩkana nũkwosewa matambya. Tũvikie vaa kĩtuonĩ saa 10, na saa 11 tweteela, saa 11:30 twaĩ prepare, na saa 12 twavingũĩwa kĩtuo. Twavingũĩwa kĩtuo, ndyakũna kula, ndyakũnĩa stream number 1, na ndi agent wa stream number 2. Ti elĩ, ũmwe nde nthĩnĩ, nakwa ndi vaa nza. Na ĩndĩ ũũ walany'o ũilyĩ ata wa ũkũna kula? Nĩwendee mĩtũkĩ? Walany'o twona w'o mũseo, lakini problem, machine ĩĩ yĩ na matatizo. Ĩno yaonzasya fingerprints. Kwoou wĩkwatyo waku nĩ wĩva mũthenya ũendee? Twĩona o kĩla kĩndũ kĩendee nesa. Andũ. Ngũni ya kula ya Kyanguli Primary, na nĩnakũna kura yakwa, na process nĩ nzeo, vaina. Yakwa. Ũu. Sawa. No matumĩte lainĩ, na mashini ila tũkũna nasyo syĩ sawa kabisa. Tena vaa mũtitũnĩ. Na ngũnĩa Kyanguli, nye nĩ kũnĩa kula yakwa vaa Kyanguli Primary. Thank you. Yeah. Na ithyĩ twĩkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe na mũandĩki witũ wa maũvoo, Daniel Mwongela, ũla wĩ standby kĩsionĩ kya Manza Primary, kĩla nĩ kĩmwe kya isese ila syũkũnĩwa kura nthĩnĩ wa ward ya Mumbuni North. Atũtavya ũndũ iseso ii ya ũkũna kura yĩendee, kana ene nthĩ nĩmeyumĩlĩtye kwa wingĩ, kana nĩ kwa kũsĩĩwa nduthi o na ĩmwe nthĩnĩ wa kĩsese kĩu kya Manza Primary. Daniel Mwongela akethĩwa no mbĩw'e atũelesye maũndũ ũndũ mailyĩ. Yes, nũndũ wĩ ũnaelesya nĩ vaa kĩsesenĩ kya ũkũna kula kya Manza Primary, na vala o ndatĩka mbũthũ mũteti wa kĩvĩla kĩĩ kya MCA ungu wa kyama kya Wiper, Anton Kisoi wetha alika na kũna kula. Na ĩndĩ twaisye isesenĩ ila tetha titambũka, ũsakũani no ũendee na ũtwaĩw'a, na ũvathũka na masaanĩ ma kwakya yu ene nthĩ meoneka maolekanga, nũndũ waisye masaanĩ ma kwakya ene nthĩ me ũtalo wĩ mwingĩ wa ene nthĩ ala meyumĩlĩtye ũkũna kula, na tiisya maũndũ ma mũuo namo no maendee na ũthingĩlĩlwa isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ateo kũmwe kwetha kwĩkũsĩwa nduthi o isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o ta kya Kasinga na kya Mũng'ala, lakini kĩu kĩinaũngamĩa maũndũ ma ũsakũani. Na ĩndĩ kwa oyu nĩla nĩkwatĩanĩe nake MCA wa Katangi atũelesye katĩ wa isese ila ũendee na ũthiũũka, mo maũndũ ma ũsakũani mailyĩ ata kũvikĩa vau? Nĩ mũvea. Nĩasya kana tĩ vaa kĩtuonĩ kĩĩ kya Manza kuma saa 12, na nĩw'o kĩtuo kĩvingũiwe officially. Na nĩenda kwasya kana turnout vaa Manza nĩ nzeo, andũ nĩmethĩwa maikũna kula kwa mũuo, na nĩmokĩte nesa, na nĩasya ene nthĩ ma vaa Manza nĩmaendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ nĩ kana masakũe mũtongoi ũla ũtonya ũmathũkũma nesa. Candidate witũ wa kyama kya Wiper, Anthony Kisoi, nĩwooka akũna kula vamwe na mũka wake, na nĩenda kwasya kana nĩtwoona kwĩ na nduthi ila syaendeea katika kĩtuo kya Mũng'ala na kũya Kasinga, na nĩenda kũkemea kĩtendo kĩu kya nduthi, na kyaetwe nĩ andũ ala ma syama ila ingĩ, ti andũ ma syama kitũ kya Wiper, na ndiĩtye wĩtano kwa andũ ma syama isu ingĩ onthe. Ũsakũani ũũ nĩ fair and free. Twekeie ene nthĩ ma Mumbuni North makũne kula, nũndũ nĩmatwie, na matw'a vala mekũna kula, na tũ expect tũivika saa 12:30 twethe tũtangasĩiwe mũsindi, na twĩ na ũĩkĩĩku kana candidate witũ wa kyama kitũ kya Wiper nĩwe ũkũthi kũimbũka ta mũsindi wa ward ĩno ya Mumbuni North. Na ĩndĩ kwĩ amwe ma ene nthĩ ala matialĩte matanesa ũvika isesenĩ sya ũkũna kula me mĩsyĩnĩ, ũtonya ũmakũlya ata? Nĩenda kwĩtya wĩtano kwa andũ ala matanesa ũvika ituonĩ sya ũkũna kula, nĩmee kana vaa yu vai lainĩ. Wamina ũvika vaa no ndatĩka 1 kana ndatĩka 2 ũkakũna kula, na ũisyoka wĩanĩ waku. Kwoou umaalai kwa wingĩ, ala mũtanesa kumaala mwĩ mĩsyĩnĩ, ũkai tũkũne kula, nĩ kenda ũvikie na kũandĩka mũtongoi wa kũthũkũma kĩsionĩ kĩĩ kya Mumbuni North. Thank you. Eka tũendee na ũkwatĩanĩa na mheshimiwa ũngĩ kana agent wa Wiper atũelesye kana ituo ithi wethaa ndathiũũka, mo maũndũ ma ũsakũani maendee na ũtwaĩw'a ata, kwa. Lakini twĩona andũ maendeea. Kwoou, nĩenda ũtũnga mũvea kwa andũ ma Mumbuni, na ndimea mathuthany'e. Ũla ũtanakũna kura, atũmwe oke akũne kura. Nduthi ila sya happen nĩ sya controliwa, na kwĩna mũuo andũ mũikakĩe kumaala. Maũndũ me peaceful, na andũ ma Mũmbũnĩ kwanza nesa ĩthĩa na andũ peaceful, na na andũ mesĩ ũndũ meĩka, na na andũ mendee maendeeo. Kwoou mĩlai tũkũne kura, tũtonye kũsakũa mũsakũi ũla mũtongoi ũla mũseo. Asante. Kya mũthya nĩ kana ve amwe ma amũika ala meoneka, atũtwi kana amwe ma syama syĩ ngwatanĩo menda ũtũmĩa ene nthĩ kũkĩlya nduthi. Ũtonya ũkũlya ata ĩũlũ wa kĩu? Nĩtũendee na kwasya kwĩ andũ matendaa mũuo na mathriveaa na ũthũku na meenda ũthokoany'a kĩla kĩsio. Na no kwashuhudiwa o fracas kidogo station yĩtawa Mung'ala, na yĩtw'ĩkana kana Mheshimiwa Museku nĩwatakiwa nĩ supporters sya Chap Chap vamwe na UDA, aitw'ĩkana kana nũkũnengane mbesa. Lakini vetw'ĩkana kana ndinakomana na Museku mwene, lakini ĩla nakomana na andũ ala meĩ nake, vetw'ĩkana kana nĩmaumya mbesa eĩ nasyo ngusunĩ. Kau menda ũmwilĩĩla ĩto kũnengane, lakini ndeũnengane. Isu syĩ sya either kwĩsa kũnengane ĩvinda urgency, nũndũ nĩwe eũngamĩe ngalĩko ĩsu ya ĩũlũ, ituo ila syĩ ngalĩko ya ĩũlũ. Ĩ, na ndikũlya andũ maeke kũkita nũndũ wa kula ii, nũndũ vatiele o masaa thanthatũ tũmanye wina nũũ. Na ĩndĩ ũu nĩw'o maũndũ maendee na ũtwaĩw'a nthĩnĩ wa ward ĩno ya Mũmbũnĩ, kũla mbeenĩ tĩkũeleisye kana ũsakũani mũnene ũendee na ũtwaĩw'a isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya nĩ kenda kũtaanany'a ateti 11 ala maneyumĩlĩtye na akũni ma kula vaa Mũmbũnĩ nĩ mbee wa 13,000. Na ĩndĩ ĩtina wa ĩseso yĩĩ yonthe ya ũkũna kula, kula ithi nĩsyĩthaa siitalĩlwa na kũtangaaswa nthĩnĩ wa sukulu wa eĩtu wa Mũmbũnĩ, vala ngwĩtha nĩendee na kũatĩanĩa na maũsũngĩo asu na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa mũsyaĩĩsya e vala ũĩ. Kwaku studio. Daniel Mwongela, nũndũ wa livoti ĩsu, tũendeea na ũkwatĩanĩa naku ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũthya wa ĩseso yĩĩ ya ũkũna kura, nginya tũmanye nginya vala mwĩso wa ũtalo wa kura vala ũkwĩtha ũtwaiwe sukulunĩ wa Mũmbũnĩ Girls. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu na kũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana maũnyuvani manini 24 nĩmaendee isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kũsakũa abunge, ma MCA na kĩvĩla kĩmwe kya ũseneta kũya Baringo, vala isio imwe ene nthĩ meyumĩlĩtye kwa wingĩ, isio kauta siendee na ũkũsĩĩa ũtalo mũnini na ingĩ kũlea ũkwata akũni ma kura. Kĩvo kya Ahadu kũya Magarini, kĩla nĩ kĩmwe kya isese kya ũkũnĩa kura katĩ wa isese 193. Nduthi nĩsyakũsĩĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, kwĩ vo kũya Kasipul, vala ũmwe wa asyaĩĩsya ma ĩseso yĩĩ wa ODM kĩsionĩ kĩu, Peter Kaluma, wavithũkĩwa na kũũmĩw'a, vala nake mũteti wa ũmbunge wa Malava, Seth Panyako, nake wavithũkĩwa na ĩmwe ya ngalĩ yake kũvĩvw'a. Chris, Chris, Chris. Angalia, angalia sasa mtoto wangu vile anakaa. No, you see? It's not good. Station where I am the observer for the ODM candidate. And you can see I'm duly designated. I've been attacked by a local with a team of goons. They have gone with the gun for my bodyguard. And you can see they have stoned me. And he's the one who was telling them to hit me when I'm with him. And I'm here to wait for our ODM candidate who is on the way to vote. That is what we are waiting for. He's arriving here in 5 minutes. This is not acceptable. I want to tell our people to stay, come out and vote. Don't worry about what is happening. Come out and vote. These people want to cause violence so that they scare people from voting, because they know we have won already. So come out and vote. You see, they have attacked me, but I'm still here. There is no issue. Come out and vote. As we encourage our people, please don't react even if you are attacked. Just the way you have not reacted even under attack. Let us not react. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaumya wĩtano kwĩ mĩvĩa yonthe ya ũseseĩ kwĩkĩĩthĩsya akũni ma kura ũseseĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũendee, aithingĩla kana Akenya maĩle kwĩtha na ũthasyo wa kũkũna kura vate kũlikĩlĩĩlwa. Aineena ĩtina wa kũkũna kula yake sukulunĩ wa Namakele ta mwĩkali wa Chwele kũya Kabuchai, nĩwenda ene nthĩ onthe ala me isionĩ ila syĩ na maũsakũani aa kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmakũna kura. I've come to my station, Namakele, in Chwele Kabuchai ward to exercise my civic duty of voting, which I have done. As you are aware, these by-elections are going on across the country from Magarini at the coast all the way to Nyanza, to here, to Northeastern. And I just want to encourage Kenyans in those electoral areas to turn up and exercise their duty to vote for candidates of their choice. I want to encourage the security agencies to ensure sufficient security is provided in every polling area to enable people to vote freely and have their choices elected to represent them. I want to assure those voting in this electoral area that from the agencies I've talked to, there is sufficient security deployed and people should not act in any fear. They should go and vote and go home to wait for the results that will be announced after tallying. This is after the stations are closed at 5. Informed in this particular station that there are few hiccups being caused by the fingerprints not responding to the kits. But there's an alternative mechanism where there is a hitch with fingerprints. The presiding officer is obligated under the law to fill a form as long as the voter has an ID that is able to identify you. They fill a form to record that the KIEMS kit did not capture the data of this particular voter, but is a legitimate registered voter with an ID and identifiable. So they must be assisted to vote. Maũvoo asu nĩmo ũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩte tũendee na kũmanyĩthya maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, tũendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ kwĩsĩla ũvonge wa malelũnĩ wa KeNHA nĩendeka kũlinda maima malelũnĩ manene ala makwatanĩtye isio kĩvathũkany'o na kũsiĩĩa mĩisyo ya mbanga. Ũũ nĩ ũtana kuma kwĩ Francis Mutiso, ũla wolotetwe nĩ nzama ya NTSA kũtetheesya kũkunĩkĩla maũndũ ma ũsũvĩĩku malelũnĩ kauntinĩ ya Masakũ, aiweta kana malelũ maingĩ mena maima na mekalĩte ĩlungu yĩasa mateũthĩnĩkĩwa. Ũtao ũla ũngĩ ngũnengane nĩ kwa silikalĩ yaitũ ya Kenya, nũndũ kwĩ malelũ ma national government na malelũ ma county government. Nasya malelũ amwe nĩmothotheaa mbanga sya lelũ, nĩkwĩthĩwa malelũ amwe nĩ mathũku, mena maima, na mũno mũno malelũ ala me lami, ĩla menzĩka maima na malea kũlindwa kwa mĩtũkĩ, wĩthĩaa kweethĩwa na kĩvindu, maima asu mationekaa, kana ĩla kwĩ mbua yĩyusũa kĩw'ũ, na ngalĩ ikyũke ikima yĩla ĩima na ivalũka. Nakyo kĩu nĩ kũlya silikalĩ witũ vamwe na county government sitũ, ũkethĩa kĩla ĩmwe nĩ responsible na kũseũvya malelũ ala me kĩsionĩ kyoo. Nĩ victim ũmwe wa lelũ wĩ na maima. Nĩnavalũkile na ngalĩ lelũnĩ wa Thika Highway, Thika Garissa Highway, nũndũ wa yĩima yaĩ lelũnĩ, na ngalĩ yooaa andũ elĩ out of nothing, nũndũ yeethĩie maima. Na taetha silikalĩ, ala nĩ in charge wa lelũ ũsu KeNHA, nĩmaseũvĩtye lelũ ũsu nũndũ nĩ highway, wĩthĩa accident ĩsu ndyaaĩthĩwa. Kwoou nĩkũlya silikalĩ yaitũ, nayo ĩkasisya malelũ maitũ kũla kweethwa na maima, makalindwa na kwa mĩtũkĩ, nĩ kana tũvonokye mathayũ ma andũ maitũ. Nĩkũlya anake maitũ ma tũmota methĩwe na mũtuko mũseo na maitwaa tũmota kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ ndonya ũkany'a andũ nĩsĩ mũtuko wũkĩlĩte mĩtũkĩ wa anake aa ma mũika meũtwaa tũmota. Mayũkĩla mayĩlikya nthĩnĩ wa nasya nĩ ta ũthaithi kana culture ĩsyokete ĩkamalika. Ũkethĩa andũ ma tũmota meethĩwa ũmwe woo atiwa nĩ thayũ, mayĩkany'a syĩndũ itũtia na makũlyo maingĩ. O mĩtũkĩ nĩtũnoonie andũ mayĩthyũlũlũka tũmota, kavulĩ na tũmota, makũnĩte oni. Na wasisya mũtuko ũsu waendee na kũkĩla ti mũseo, mbaitũ ala mũtwaa tũmota. Mwĩsĩ twĩ ma kanisa, andũ aingĩ ala mũkuaa nĩ ma kanisa. Tũmasũvĩe na tũimavetanga kũĩkĩĩa kana kwĩ ũthaithi ũngĩ kana kwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩkawa. Nĩtũnoonie o Kakamega ĩso, mwanake atiĩte vandũ kate na asyai nũndũ wa mbanga sya lelũ. Nĩ kana kũendeea na kwaĩlya kĩthĩo kya mbaĩ syonthe vaa nthĩ ya Kenya, ene nthĩ na mũno mũno masukulu nĩmakũlw'a kũvundĩsya syana syoo kũneena na kĩthyomo kyoo na kũmanya kumya mbathi, kũandĩka sinema nĩ kana kũkitana na mathĩna ma mawĩa. Kwĩanana na Profesa Kimani Njogu, na ũla nĩ mũandĩki wa mavuku na mũtaalamu wa maũndũ ma syĩthĩo, nĩwaweta kana kĩthyomo kya mbaĩ nĩ kya vata mũno kũmanyĩka nĩ syana ii siendee na kwĩana nĩ kumana na mawalyũku ala maendee na ũkũsĩ wa kĩla mũthenya. Ũũ wooka kavindanĩ kala mavingũa rasmi mavuku ma kĩthyomo kya Bajuni kuma kaũntĩnĩ ya Lamu, vala yu kwa ĩvinda ya mbee amanyĩw'a makwĩthĩwa maivundĩsya kĩsomo kĩĩ kwambĩĩsya kĩlasi kya grade 12 na grade 3, kana mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa maviasala na iwanda Abubakar Kwiji aiweta kana nĩmeũkwatĩanĩa kumya mavuku angĩ mbeange na ala mekwĩthĩwa mayĩelesya syĩthĩo sya mbaĩ. Kupitia Kenya Curriculum Development kuapprove curriculum ya vipi vivyo vitabu vitakuwa vinasomeshwa vijana kuanzia wa standard 1 mpaka standard 3, na ndio tulikuwa hapa kulaunch hizo vitabu ili vijana wetu wakiwa wadogo waweze kukielewa Kibajuni kisawasawa na lugha yetu ya Kibajuni isisahaulike. Ni kabila ambayo ilikuweko hapa katika Kenya kabla Kenya haijaumbwa. Ndio Bajuni ni kabila la kwanza na ndio lilikuwa hapa ndani ya Kenya sasa kwa muda wa miaka 1000, ambako Uislamu uliingia hapa miaka 1000, wao wakawa ni Waislamu. Kwa hivyo tunajivunia kuwa ndio kabila ambalo lina Uislamu 100% bila kuwa na tofauti ya dini. Ni kwamba mradi huu pia umewafundisha vijana wa Kibajuni namna ya kukusanya utamaduni wao kupitia mfumo wa dijitali na kufanya uhariri. Wanafanya uhariri na kuweza kutumia mifumo ya kidijitali kujitajirisha na kupata ajira. Kabla ya hapo walikuwa hawajui namna ya kufanya editing, lakini sasa wamefundishwa namna ya kufanya editing kupitia mradi huu wetu. Jambo jingine ambalo pia ni muhimu ni kwamba kwa mara ya kwanza tuna kitabu kilichoandikwa kwa Kibajuni, katika mashairi ya Kibajuni. Kwa mashairi ya Kibajuni yanapatikana kwa mara ya kwanza katika historia ya Wabajuni, na kuweza kutunga kuhusu mambo ya mazingira, mambo ya mahusiano ya watu, siasa, historia ya Wabajuni, na mashairi haya yatakuwa muhimu sana kutumika katika shule za Wabajuni. Haya ni mambo ambayo ni muhimu na yako katika mfumo mzima wa taifa wa kuimarisha tamaduni zetu. Ikiwa taifa halizingatii tamaduni za jamii, haliwezi kuendelea kwa namna ambayo ni endelevu.